Inya tuh hubbud dunya, talalu cinta dunia. Pikirakan nah pian lah, nang disambat hubbud dunya ni orang nang makan iwak kapalanya wara, awaknya dibariakan ngan orang, nang manyambat ngini sugih malintir, kada tapaling kah kada kah? Kan tapaling sudah nih. Tapi iya aja dah, bulik ai. Hati ini gegerunum ja nang murid tadi sampai ke rumah beguruan. Jadi beguru ni mahadang dah. Apa ujar guruku? Sudah disampaiakan lah, batamuan lah, iya batamuan ai. Sudah disampaiakan lah, ranai nang murid ni. Kada wani manyambat, asa takutan jua kan. Lo pina tasalah. Padahakan napa jua? Ujar guru pian, pian hubbud dunya guru ai. Oma manangis manggaung sidin bajam-jam. Makin bingung anu murid ngini, kanapa guru ni makin manangis? Imbah lawas manangis, tuntung manangis, apa nang terjadi? Murid ni kepo, kepo tuh handak tahu, ya lah, kayak fudul, handak tahu tarus. Betakun ai, "Guru, kanapa pian jadi manangis?" "Aku disambat guru hubbud dunya." "Ah, di mana hubbud dunya pian, Guru? Coba pian pikirakan, pian ni bapuluh-puluh tahun sudah hidup. Bila maiwak kapalanya ja dimakan, awaknya dibariakan kana orang. Guru pian manyambat tu tahulah pian kiapa? Rumahnya ganal, hartanya badayau, kamana-mana bapangawal. Kada tapaling itu guru ai," ujar si murid nih. Jadi baucap nang guru tadi. Tuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع قدر أوليائه بالعلم والعرفان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف وعظم على هذا النبي الكريم، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وكل من آمن به، أما بعد. Yang mulia, yang sama-sama kita muliakan, yang wajib kita ta'zimi, yakni seluruh dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam di mana pun berada. Yang mulia, yang sama-sama kita muliakan, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, tutuha-tutuha kampung di mana pun berada, wabil khusus kepada beliau-beliau yang telah berhadir di tengah-tengah kita. Yang mohon maaf, tidak bisa ulun sebutkan satu persatu nama bubuhan pian, teriring doa. Kita doakan mudah-mudahan seluruh dzurriyyah Rasulullah dan guru-guru kita dipanjangkan umur, sehat wal afiyah, dimudahkan segala urusan, dikabulkan segala hajat dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan daripada guru-guru kita. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kemudian yang ulun hormati seluruh jajaran aparat pemerintah, wabil khusus yang ulun hormati seluruh keluarga sahibul hal pada malam hari ini. Hadirin wal hadirat, alhamdulillah. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita dapat berkumpul di tempat ini. Pertama-tama, yakni untuk saling bermuwajahah, untuk saling bertatap muka satu dengan yang lainnya. Guna di antaranya adalah untuk wasilul arham, untuk saling menyambung tali silaturahim. Kemudian, dalam rangka acara haul, pun bingung nah, pamfletnya ada nah, dapat mencari mana nih. Yakni yang dihauli almarhum Abuya Kiai Haji Muhri Abdullah Zain. Ulun ni kada maitihi tadi di anu, jadi nyanyau sedikit nah. Acara haul malam ini, alhamdulillah. Kemudian salawat serta salam semoga selalu tercurah ke hariban junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian hadirin wal hadirat jamaah haul pada malam hari ini bersama-sama telah kita laksanakan beberapa rangkaian acara. Pertama tadi pembacaan maulid sudah. Kemudian tahlil sekaligus haul. Kemudian pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Pertama, pembacaan maulid. Ini hal yang luar biasa. Nah, kalaunya kita faham tuh nah, waktu dibacakan maulid tadi. Disebutkan di dalam kitab Hasyiah I'anatut Talibin juz ketiga, karangan Sayyid Abu Bakar Syatha Ad-Dimyati. Beliau menukilkan daripada kalamnya Imam Suyuti. Apa ujar Imam Suyuti? "Ma min baitin au masjidin au mahallatin quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wa alihi illa haffatil malaikatu bi ahli dzalikal makan wa ammahumullahu birrahmah." Tidak adalah rumah atau masjid atau tempat yang lainnya yang dibacakan pada itu tempat akan maulid Nabi sallallahu alaihi wa alihi illa haffatil malaikatu bi ahli dzalikal makan wa ammahumullahu birrahmah, kecuali para malaikat mengelilingi dengan ahli setempat. Wa ammahumullahu birrahmah, dan Allah Ta'ala mencurahkan pada tempat itu dengan rahmatnya. Jadi mudahan kita dapat rahmat malam ini berataan. Itu waktu pembacaan maulid tadi. Kemudian acara pada malam hari ini yang mana kadada pembacaan manakibnya, ulun bingung kayapa sejarah kisah hidup sidin ni lah. Yang jelas ini orang besar. Ulun lihat kada salah tadi di pamflet termasuk pendiri Madrasah Subulus Salam lah. Iyalah, sekaligus Majelis Subulus Salam. Kada tahu apa ya, soalnya ada padahal manakibnya pinanya ya. Kada dibacakan, entah sudah ada tahu ulun. Sebenarnya tuh kawa kita kaji. Tapi ada sempat ulun tadi lah membuka dan mendak kisah-kisah sejarah sidin sadikit-sadikit tuh ada. Yang mana nang kita hauli pada malam hari ini, ini termasuk pejuang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Entah mulai kapan, ulun sempat melihat sedikit-sedikit lah. Entah mulai kapan kan perjuangan sidin membangun madrasah ini, membangun majlis tuh kita kada tahu. Yang jelas ini orang pertama bahasanya tuh nang mendiriakan madrasah. Ini jasa yang perlu kita kenang. Mohon maaf, mohon maaf banar lah. Wayahini kabanyakannya tuh nah, kita rami maadakan haulan ganal-ganalan di mana-mana. Tapi terkadang jasa-jasa yang dihauli kada ingat lagi kita. Mohon maaf banar lah. Kita terkadang rami haulan, oh banyak orangnya, masya Allah, itu ja nang dibahas. Adalah lagi mengganang perjuangan sidin, apa nang sidin perjuangkan. Bahasanya tuh kita wahini tuh menikmati aja lagi oleh orang-orang dahulu, oleh kai-kai kita dahulu, oleh datu-datu dahulu. Nah, kita berharap datang ke sini mendapat berkah, mendapat rahmat, ya kah? Dan kita berharap ke sini termasuk orang nang cinta kepada orang-orang saleh. Ngaran orang saleh, insya Allah sidin termasuk orang nang saleh. Mantinya kan ujar Sufyan bin Uyainah radhiyallahu anhu, apa ujar sidin? "Inda dzikri salihin tanzilur rahmat." Tatkala disebutkan, dikisahkan kisah orang-orang saleh, itu diturunkan beberapa rahmat. Jadi bukan gampang nang ngaran saleh ini, mohon maaf, kada segampang orang begelar saleh. Amun bangaran saleh banyak, ya kalo. Tapi nang mendapat derajat saleh ini orang-orangnya aja. Apa arti saleh? Saleh itu secara definisi yakni adalah man adda huquqallah wa huquqa ibadih, yakni orang menunaikan hak-hak Allah dan menunaikan hak-hak hambanya. Nyaman lah. Saleh itu orang yang menunaikan hak-hak Allah dan menunaikan hak-hak hambanya. Contoh, contoh, anak saleh. Berarti orang kakanakan itu orang nang menunaikan hak-hak Allah, sembahyang, puasa dan segalanya, dan menunaikan hak-hak hambanya, hak anak ka kawitan. Berarti bakti kepada kawitan. Itu disebut saleh. Bila inya bakti lawan Allah Ta'ala haja, lawan kawitan wani, belum kawa dikatakan saleh, biar alim nang kaya ngapa. Istri yang salehah, orangnya penyambahyang, bakti lawan laki. Suami yang saleh, laki itu bakti kepada Allah, Bakti ka kawitan dan menyayangi kepada bini, menunaikan hak-hak bini. Itu caranya. Ya, bukan gampang orang nang, artinya disebut ngarannya haja turun rahmat ngaran orang saleh ini. Bukan hal nang mudah lah. Kita terkadang definisi itu hilang, mohon maaf lah. Apalagi sidinnya termasuk orang alim. Nah, ngaran alim ini bukan mudah. Nah, ngaran alim ini bukan mudah. Kita ini terkadang alim tuh kaya apa ya, wahini tuh kaya alim tuh nyaman banar, mendapat gelar alim tuh kaya nyamanan. Padahal ngaran alim tuh kalau kita kembalikan, nang disebut alim tuh adalah may yattasifu bi ilmihi, orang nang bakalakuan bersifat dengan ilmunya. Bukan hal mudah. Biar hafal Quran, hafal hadis mahadis, banyak kutubus sittah hafal, kitab mangitab hafal, tapi kalau kada bersifat dengan sifat ilmu, belum dikatakan alim. Nyamanlah disebut alim. Bukan hal nang mudah. Hah? Kita wahini sekedar gelar aja pinanya tuh lah. Mohon maaf, sama kaya ulun disebut guru oleh nang sambutan tadi, mohon maaf. Ulun memang dikiau orang guru, tapi jauh di lubuk hati ulun paling dalam, terkadang asa supan. Kada bagayaan tuh. Ulun ni jangankan disambat ustad, apalagi guru atau ustad, jauh, tolabah aja belum sampai. Tahu ai kalo definisi tolabah, penuntut ilmu, tahu ai kalo? Nang ngaran penuntut ilmu tuh orang apabila ditanya hukum menjawab dengan referensi kitab. Sedangkan kita ini banyak ujar guru samalam, ujar arwah guru anu, ujar. Di mana kedudukan tolabah? Hah, jadi halus awak wahini kaya nyamanan bagelar ustad tuh pina kaungahan. Mun kita kembalikan ke diri itu bukan hal nang mudah. Kemudian di sini ulun sambil melihat nah, di antaranya nih nah, di antara guru-guru sidin mengaji di, masya Allah, di Makkatul Mukarramah, Alam Syekh Yasin Al Fadang, bukan Abah, Syekh Abdul Karim Al Banjari, berarti ini Syekh Hamid Al Kaf. Nah, di sini kita ambil pelajaran ini singkat saja ulun sambil melihat nih nah. Sidin menjadi orang nang luar biasa. Dengan cara apa? Dengan cara belajar. Laisal mar'u yuladu aliman. Kadada seseorang itu dilahirkan dalam keadaan alim itu kadada. Kalu pang langsung alim dah. Biar anak tuan guru. Nah, ini termasuk anak sidin nah. Ini alim sidin ini berkat belajar, bukan karena keturunan. Mohon maaf, mohon maaf banar lah. Sasuai ya inya alim. Siapa ngaran pian, guru? Kada tahu juga ada. Siapa ngaran pian? Abdullah. Ha. Sasuai aja Abdullah tuh jadi guru aja, abahnya jua alim. Ndak kawa, mohon maaf, ndak kawa. Ndak kawa. Biar anak wali, anak siapa kah, bila kada belajar tatap ngalihnya nyambat. Soalnya kita acara haul lah kada cocok diulah tatawaan, ulun terkadang ngalih ceramah, jujur aja, ceramah di acara haul nih jangan sampai diisi dengan acara nang kada karuan tampuh, arti kada karuan tampuh biasanya diulah tatawaan nih, kita harusnya mengenang nang dalam kubur nih. Nah, ini pelajaran, nah pelajaran. Kaya apa perjuangan sampai ke Makkah nih sidin mengaji bukan hal nang mudah lah. Ini bukan hal nang mudah. Ini pelajaran gasan kita. Apakah wahini kita meneruskan apa perjuangan sidin, manggananglah lawan perjuangan sidin. Karena mohon maaf, kita datang ke tempat ini dengan alasan misalnya kecintaan lawan sidin, mudahan bakumpul lawan sidin. Misal lah, amin berataan nih. Tapi apakah cukup dengan cinta itu? Lah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alasan datang ke sini apa tadi? Cinta. Harapan berkumpul, rancak mandangar sudah. Ini perlu ulun sampaikan. Ulun katuju menyampaikan ini di mana-mana. Kita kalau katuju tulak haulan nih. Di mana-mana haulan wali-wali tulak. Harapan tuh apa? Harapan mudahan takumpul lawan nang dihauli berkat sidin orang saleh aja. Bagus kita kaya itu. Tapi mohon maaf, nang ngaran kada semudah itu kawa bakumpul lawan orang-orang baik. Nantinya ulun ada maambil daripada kalamnya Imam Hasanul Basri. Itu buka silahkan pian dalam kitab Ihya Ulumuddin juz kedua. Itu parlu banar kita akhir zaman ini ditegaskan. Apa ujar Imam Hasanul Basri? Ya bna Adam, wahai anak cucu Adam, La yaghurrannaka qaulu man yaqul al mar'u ma'a man ahab. Jangan sampai, jar sidin, ikam tertipu, jangan sampai engkau terpedaya dengan orang-orang nang baucap al mar'u ma'a man ahab. Seseorang itu akan bersama, akan berkumpul dengan orang-orang yang ia cintai. Memang itu hadis Nabi, kada tasalah. Tapi apabila mandangar sampai situ haja, kada paham isinya, ya bejingkaran, berbahaya. Kanapa ujar sidin? Fa innaka, karena sesungguhnya engkau, lan talhaqal abrara illa bi a'malihim. Ikam, jar sidin, kada pacang kawa bakumpul, kada pacang kawa terhubung, kada pacang kawa tersambung dengan mereka orang-orang yang baik, illa bi a'malihim, kecuali dengan mengikut amal-amal mereka. Karena sudah ada contoh nang bahari kala. Siapa? Fa innal yahuda wan nasara. Karena sesungguhnya orang-orang Yahudi bahari, orang-orang Nasrani bahari, yuhibbuna anbiya'ahum. Mereka itu sangat mencintai kepada nabi-nabinya. Walaisu ma'ahum, tapi mereka tidak dapat berkumpul dengan nabi-nabinya. Sebatas cinta orang-orang Yahudi bahari, sebatas cinta tapi kada mau maumpati, tatap kada kawa takumpul. Di sini nang ditegasi oleh Imam Hasan Al-Basri, wa hadhihi isyaratun ila anna mujarrada dzalik min ghairi muwafaqatin fi ba'dil a'mali aw kulliha la yanfa. Ini sidin isyarat kepada bahwasanya sunyi daripada yang demikian orang nang bepadah cinta, cinta, cinta tadi, min ghairi muwafaqah, tanpa mensesuai, tanpa mengikuti, fi ba'dil a'mali, pada sebahagian amal, au kulliha, atau seluruh amal, la yanfa, maka kada manfaat itu cinta. Contoh kita pada malam ini tulak ke sini, mudahan takumpul. Biasanya kan kaya itu, tapi apa nang sifat sidin? Nah, sifat sidin nih sampai ke Makkah belajar, artinya berusaha wahini belajar. Karena mohon maaf lah, wahini kayanya tuh masalah ilmu nih indah hilang tuh, kenapa kah? Bila acara haulan, oh maraminya. Tapi bila majlis ta'lim tiap minggu di kampung indah kada bemanusia. Ini ulun bingung, jujur bingung pian. Kenapa kah? Nah, ini kita nang jauhnya sudah mun orang-orang dahulu, masya Allah, ilmu tuh utama lah. Alih banar. Belajar sidin berkat belajar dapat ilmu. Nah, anak sidin alim berkat belajar, bukan karena keturunan sidin, bukan. Ini pelajaran gasan kita lah. Nyaman terkadang bila anak tuan guru alim, bah sesuai abahnya alim jua aja. Biar anak nang apa kah, kada belajar tetap ai buntat. Itu kada kawa diganggu gugat lah. Kada kawa diganggu. Mantinya kan dalam kitab An-Nasaihud Diniyah wal Wasail Imaniyah karangan Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Situ sidin menjelaskan orang-orang nang tertipu, nang celaka tuh siapa orangnya. Wa minha, dan setengah daripada orang-orang nang tertipu, nang celaka tuh siapa kaina? Ittikalu ba'dil usati wal mukhalitin ala salahin abaihim wa ajdadihim min ahli ilmi was salah. Yakni orang itu bersandarnya sebagian ahli maksiat nang teledor, pokoknya talayur pang sudah maksiatnya tuh kabangatan. Inya basandarnya ke mana bubuhan nang kaya itu? Ala salahin abaihim wa ajdadihim min ahli ilmi was salah. Basandarnya atas kesolehan, atas kealiman abah-abahnya, datu-datunya. Nang mana abah datunya tuh termasuk daripada orang ahli ilmu dan ahli kebaikan. Tapi kelakuannya kaya apa? Basandar semata basandar kepada Tuhan. Tapi kelakuan ma'a tarkil iqtida'i bihim fi akhlaqihim wa af'alihim wa aqwalihim salihah. Tapi beserta tidak mengikuti, meninggalkan pada mengikuti pada akhlak-akhlak mereka, perbuatan-perbuatan mereka, dan perkataan-perkataan mereka yang baik. Wa dzalika minal ghururil mazmum, jar Haddad. Demikian ini adalah orang-orang nang tertipu, nang tercela, wal humqil fahish, dan kedunguan yang sangat-sangat hina. Biar alim kaya apa kawitan seorang kada belajar, tetap ai parai. Ya kah? Ini bangga terkadang, aku nih juriat Datu Kalampayan jar. Datu Kalampayan sakulah. Seorang napa main dum aja di gardu. Nah, terkadang lucu pian wahini lah. Luar biasa, luar biasa. Sambil balalihat lah. Ini pelajaran gasan kita lah, sambil pelajaran gasan kita. Saya tahu tadi sebelum anu ini satu membaca lo nah. Tahu kaya pemain berkesimpulan. Luar biasa lah, luar biasa sidin ini. Sampai ke Makkah nih kada gampang sakulah. Sampai kawa mandiriakan, mandiriakan apa tuh? Mandiriakan sekolahan ini ja kita mikirakan. Mangganang kah kada kah jasa orang-orang dahulu? Melanjutkan kah kada kah kita, apakah merusak sayangnya? Itu aja, terkadang perjuangan orang-orang dulu tuh bukan gampang. Terkadang nang generasi-generasi di bawah ini nang dicamuh. Kadang kada mangganang lagi. Itu banyak sudah kejadian lah, banyak sudah kejadian. Ini haul ke-14 nih, bukan hal nang mudah lah. Berdirinya majlis, berdirinya apa itu, berkat sidin wasilahnya tu nah. Itu nang perlu kita kenang kembali, kita ganang kembali. Jadi biasanya tu nang pertama kita ambil tadi sidin tu penuntut ilmu. Tuntut ilmu. Jangan nang ya tih wahini lah, apalagi kakanakan, mohon maaf wahini. Ulun ni kakanakan jua lah, kada pang kisah apa iyanya kakanakan wahini tu nah. Nang seangkatan ulun ni banyak wahini. Indah belajar tu tapi napa kah? Dan terhimpun di sini ahli syariat, tariqah, haqiqah. Jelas orang-orang dahulu pasti kaitu. Ada wahini mohon maaf lah nih kepada bapak-bapak, ibu-ibu, pasan hati-hati lah. Anak-anak kita wahini dijagai jangan sampai taumpat aliran nang kasubalahan. Nah, tarai. Kasubalahan kayapa? Ini banyak banar sudah. Ulun merasakan tiap tahun, tiap tahun ulun ni makin kuliling. Ulun ni antar Kalimantan ini ke Kalimantan ngini tulak undangan-undangan tuh. Di pelosok-pelosok tuh banyak aliran-aliran kada sanunuh. Jauh banar sudah lawan guru-guru bahari. Apa jauhnya? Bubuhan ini banyak nang mangaji ilmu taraub. Bukan tasawuf, bukan, taraub. Dan masalahnya tuh, jadi kita asa mawah melihat wahini lah. Asa mawah banar. Bukan hal nang gampang itu tuh. Nah, tuh hati-hati, hati-hati, intinya belajar bujur-bujur. Batiti mulai bawah, batiti mulai bawah. Dan di sini ada sedikit nih. Ini bagusnya nih manakibnya nih lah. Alasan jenazah, kesimpulan, talalu. Dikit aja nah masalah anunya. Senang ulun melihat nang ini ada manakib. Apa senangnya? Karamahnya kada banyak sini dibuat. Ini, nah, ini pelajaran kita bahas malam ini sini. Mohon maaf, terkadang leh, amun orang tuh handak disebut alim, disebut saleh itu harus karamatnya tuh nang banyak. Ya kada, hanyar indah putungan bakaramat tuh hati-hati, mohon maaf, apalagi di zaman wahini, hati-hati pian tertipu. Nah, nang ngaran karamah, tahu rancak haja mandangar al istiqamatu khairum min alfi karamah. Istiqamah ngitu sepaling baik daripada 1000 karamah. Istiqamah tu nang utama. Nah, terkadang wahini mohon maaf lah, orang tu istiqamah ngajarnya itu kan tapi dibahas lagi wahini. Nang dibahas tu sidin bisa tarabang, bisa benyalam di banyu 2 jam kada timbul. Nah, itu nang dibahas terkadang tu nah. Ulun jujur aja kurang suka. Mohon maaf lah, silahkan pian kada sependapat ulun. Ulun paling kada katuju mandangar orang membaca manakib, umbah disebutkan lahirnya di mana, tahun berapa, sudah 5 menit menjelaskan tentang apa biodata sidin, langsung wa min karamatiha, dan setengah daripada karamat-karamatnya, tarabang, baluncat, macam-macam disambati. Bukan ulun menentang karamah, kada. Ini berbahaya. Karamah ngini tahulah. Karamah itu memang pemberian daripada Allah Ta'ala kepada para wali-walinya. Kita kada memungkiri itu. Tapi kalau di kebanyakan mengisahkan karamah, ya nang kasian nang awam ni camuh jadinya kada dikisahkan nang ngaran karamat tu kaya apa, nang ngaran wali tu kaya apa tu banyak yang hilang. Nah, nantinya pian coba bukai lah Jami' Karamatil Aulia, Risalah Qusyairiyah, kitab Bustanul Arifin lil Imamin Nawawi, buka di situ. Itu bagus sidin menjelaskan masalah apa al farqu bainal mu'jizati wal karamati sidin. Perbedaan antara mukjizat dan karamah. Kalau mukjizat gasan para nabi, nah. Kalaunya karamah gasan para wali. Kalau mukjizat, annal anbiya alaihimus salatu wassalam ma'muruna bi izhariha. Bahwasanya para nabi alaihimus salatu wassalam itu memang diperintahkan Allah Ta'ala, disuruh Allah Ta'ala supaya manampakakan mukjizatnya itu para nabi. Nang ngaran wali, sabujur wali tu pang kaya apa? Wal waliyu yajibu alaihi satruha wa ikhfauha. Sedangkan wali itu wajib atas wali tadi menyembunyikan dan merahasiakan karamahnya. Mun batampai-tampai apa kabar? Tapi memang ada mustasnanya, kacuali tapalipit. Kalau tapalipit wali tu mau maungkai. Contohnya misal di kampung tu memang kamarau, karing sungai, karing sumur, karing. Datangi saikung memang orang tu masya Allah. Orang wali misalnya datangi minta doa, sidin tu bisa berdoa langsung hujan tu bisa. Itu tapalipit, amun batampai tu kadada, kadada kahandak. Kadada. Nak tahu pian ngaran sabujur karamah itu lah. Nantinya mohon maaf, kita ni amun kada mangaji bab karamah, kada mangaji bab wali, sadikit malihat orang inda ada bisi kalainan dipadahakan wali, tia wali. Padahal umbah batapa di gunung wara, mangaji kada, baca Quran kada bisa, batatambah harat. Nah aja. Kaluar hantunya. Nang itu amun kami di punduk dulak mainan nang kaya itu. Silat gaib bahari, ilmu banten. CS Al Hikmah tu sambatannya tu. Itu pang punya nah. Parabang pian usianya. Ngitu gasan batambahan kawa. Amun orang kampung kada tahu, wali ngini. Wala. Lah, artinya jangan tertipu nang kaya itu. Artinya kalau kita membaca lah kitab tauhid, contohnya Tuhfatul Murid ala Jauharatit Tauhid, itu bagus manuakan musannifnya tu. Ujar sidin apa? "Man lam tazhar karamatuhu ba'da mautihi kama kanat fi hayatihi falaysa bisadiqin." Barang siapa orang nang kada nampak karamahnya ngitu nah, seimbah maninggalnya sebagaimana waktu hidupnya, maka ngitu bukan orang nang bujur, artinya tu lain wali. Waktu hidup bakaramah, tapi imbah maninggalnya hilang karamahnya. Parai dah. Kalau di sini ulun sambil membaca tadi, orang ada banazar kabul. Nah, ini termasuk nih. Alhamdulillah bahasanya itu kan inya umbah maninggal tu nang lebih utama. Karamah nang paling utama tu umbah maninggalnya, bukan waktu hidupnya. Tanda tahu pian. Tapi itu pang dah wahini lah. Jauh sudah wahini nang mangkaji bujur-bujur itu jauh. Berarti nyaman dibubunguli orang. Lah kaku wali lah apalah, kalau wala wara. Ini nih nang asa sadih, nang asa sadih kita. Kita pandang nang sahibul hal pada malam hari ini lah. Pas perjuangan sidin. Apalagi buhan pian, buhan babering nang lebih tahu kisahnya. Ulun ini kan sambil melihat, sambil ngaran langsung pang nah, sambil melihat, sambil membaca, sambil berceramah ini nyanyuk ai belaluan. Bahasanya tuh sambil bakilar-kilar kaya itu jalan. Apalagi buhan pian sini lebih tahu bahasanya tuh nah. Kiapa hidup sidin itu nang perlu dicontoh. Pon. Boleh, boleh. Boleh. Mohon izin. Jadi pas arwah abah masih hidup tuh ulun mengalami, menghadapi gitu waktu di Makkah. Jadi abah mama masih hidup. Jadi duit nih banyak. Duit nih banyak. Abah ulun nih melihati duit nih. Jar mama tuh, lihati abah ikam mengirimi duit gasan di kampung. Kan gitu. Jadi jar ulun, apa ini, jar, ya bahasa kuitan tuh mungkin handak bisi harta lah kaya itu nah. Cuma ya baik jua kaya itu istilahnya. Jadi ulun kada, ngaran kada beakal kalau lah, kebanyakan duit ini gasan apa? Jar mama itu gasan mengirim ke kampung ya. Lagi gasan apakah ditukar ke tanah atau ulun kada paham jua, tapi pas bulik ke kampung nih melihat hasil kuitan kaya itu, perjuangan mengirim ke situ, ke situ. Ya itu yang ulun alam, apa, menghadapi, menyaksiakan. Mudahan aja ulun kawa jua menuruti itu, atau jemaah kita di sini, mudah-mudahan kita bisa. Itu aja pang ulun sampaikan yang ulun pernah, yang ulun langsung menghadapi. Nah, itu aja. Allah, ini luar biasa nih. Nah, luar biasa. Di mana luar biasanya? Orang nang membagi ilmu ja sudah luar biasa, apalagi lawan harta-hartanya itu bukan gampang. Bukan hal nang mudah lah. Artinya tuh kalau untuk sekolahan, untuk majelis, duit mulai Makkah kirim ke sini, itu bukan hal nang mudah. Mohon maaf lah, tahadus bin ni'mah, ulun ni bukan bakisah ulun harat kada, tapi ulun ni memang nang ngaran ulun ni kakanakan, jadi memang dijagai paguruan bujur-bujur. Mohon maaf, ulun ada majelis halus di kampung tuh, halus di majelisnya. Tapi nang ngaran sudah mulai awal nih, sudah mulai dipinta orang di masyarakat. Terjun ke kampung sampai ulun bola rumah, sampai nang babuka majelis nang halus seadanya tuh nah. Nang ngaran prinsip apa diperintah tuh kada boleh apa? Kada boleh bapintaan, kada boleh bacelengan. Bukan haram, kada, bacelengan boleh. Nah kan Rasulullah tuh pernah mengumpulakan duit gasan patungan pakai surban sidin langsung bajalan, ada tuh hadisnya. Bukan kada boleh, tapi ulun ni mungkin karena ulun ni kakanakan, paguruan ni pinandu. Ubi ngini amun bapintaan musialah inya kaina pas kada baduit dijuhutnya duit majelis. Nah, biasat. Mungkin tu lah husnuzon ulun ngana sidin. Jadi apa sidin, ikam bi kada boleh bacilingan, kada boleh bapintaan. Sampai wayahini ulun manyandang tu luar biasa pian. Waktu handak mahatapi, waktu handak berderai air mata. Bahasanya tuh jakanya ulun gasan kawin lima ada bini, kada pacang tahutang jujuran. Duitnya tuh nah, ya mau uruk pasir tuh berapa pian habisnya. Kada kawa dikisah. Itu tih, itu kisah nang halus, apalagi nang sekelas madrasah sakulah aliyah apa di Sarabaan tuh bukan hal nang mudah lah. Barat pian mengeluarkan, barat lah, salah duitnya bukan hal nang mudah lah. Nah, itu tuh artinya apa? Sidin baduit. Baduit kalo, tapi kada hubbud dunia. Mohon maaf lah, ini pelajaran gasan kita nang kawa kita ambil pada malam hari. Nang ngaran hubbud dunia tuh kaya apa garang? Kita ni terkadang salah paham. Nang ngaran hubbud dunia tuh jar, nang beisi rumah ganal, motor ganal, bila tuan guru sugih, hubbud dunia, luput. Kada kaya itu pang. Ada kisah dalam kitab tuh. Seorang wali min auliyaillah, ini luar biasa. Sidin ngini wali, murid sidin banyak jadi wali. Yang kita ambil, kita petik daripada kisah anu Sahibul Hazan lah. Ada kita bukakan ke kitab lah. Orang wali bisi murid wali jua banyak. Gawian sidin kaya apa? Handak tahu? Sidin tuh kasihan aja pang, baharta tuh kadada. Baharta tuh kadada. Gawian sidin hari-hari maiwak. Jadi bisi harta tuh jukung aja sebuah. Maiwak. Iwak ngitu tangkap dimakan. Nang dimakan napanya? Kapalanya, awaknya dibariakan kana urang. Bukan main lah. Bapuluh-puluh tahun kaya ngitu. Suatu ketika sidin ni hati gelisah. Beberapa hari gelisah, kada lawas murid sidin beizin handak tulak ke suatu negeri. Jadi ujar guru sidin, pas banar ikam tulak ke situ, situ ada perguruanku. Jadi ujar murid malidap ai dada, uma, guruku haja walinya luar biasa, kaya apa perguruan sidin. Pokoknya ujar sidin, datangiakan lah perguruanku di kampung sana, mun ikam tulak ke situ, padahi aku kirim salam dan aku bepasan, apa itu ngarannya, betakun, padahakan kana sidin, aku nih beberapa hari ini hati gelisah. Tolong aku minta petunjuk. Ih ai, murid tu tulak ai. Tulak ke banua tu betakun ai. Yang mana ngarannya Ibnu Arabi? Jadi jar orang tuh rumahnya nang di atas gunung tuh, mancungkung rumah nang kaya istana ganalnya. Jadi muridnya sudah bapikir ai, ah, bujur jua kah ngini paguruan ulih guruku? Guruku sakit hidup seada-adanya aja. Ini nang kaya istana rumah, bujur jua kah? So, tulak ai, pahadangan manunti tuh. Makanya kiri kanan nih hibak tanaman-tanaman nang lengkap lawan ternak-ternaknya, bahasanya tuh ribuan, sugih banar. Datang pulang sampai ke rumah tadi, kalau ke rumah oleh paguruan oleh guru sidin, apa nang ada? Kada dibukai orang karena kada ada orangnya. Hadang ai lawas mahadang, sakali datang bapangawal. Iya ai, jadi hati muridnya sudah berubah dah. Nah, ini nih bujur jua kah ngini gurunya oleh guruku, bahasanya tuh kan. Asa sugihan malintir ini, kenapa orang nih? Kada lawas, tatkala pander-pander, bepadah ai ulun daripada kampung anu, ulun nih murid oleh murid pian. Bahasanya tuh kaya itu. Guru ulun kirim salam kana pian dan sidin minta petunjuk kana pian pada bahwasanya sidin tuh gelisah beberapa hari nang telah lewat. Apa sebabnya yo? Dengan entengnya menyambat Ibnu Arabi itu, apa sidin? Padahakan kana anu ngitu, kana guru ikam tuh, artinya kana murid sidin jua kan, inya talalu hubbud dunia. Jadi bingung ai nang muridnya nih, hah? Napa jar pian? Inya tuh hubbud dunia, talalu cinta dunia. Pikirakan nah pian lah, nang disambat hubbud dunia nih orang nang makan iwak kapalanya wara, awaknya dibariakan kana orang, nang manyambat ini sugih malintir, kada tapaling kah kada lah? Kan tapaling sudah nih. Tapi iya aja dah, bulik ai. Hati ini gegerunum ja nang murid tadi. Sampai ke rumah beguruan, jadi beguruan mahadang dah. Apa ujar guruku? Sudah disampaiakan lah, batamuan lah, iya batamuan ai. Sudah disampaiakan lah, ranai nang murid nih. Kada wani manyambat, asa takutan jua kan. Lo pina tasalah. Padahakan napa jua? Ujar guru pian, pian hubbud dunia guru ai. Oma manangis manggaung sidin bajam-jam. Makin bingung anu murid ngini, kanapa guru ni makin manangis? Imbah lawas manangis, tuntung manangis, apa nang terjadi? Murid ni kepo, kepo tuh handak tahu, ya kah? Fudul, handak tahu tarus. Betakun ai, guru, kanapa pian jadi manangis? Aku disambat guru hubbud dunia. Ah, di mana hubbud dunia pian, guru? Coba pian pikirakan, pian ni bapuluh-puluh tahun sudah hidup. Bila maiwak kapalanya jadi makan, awaknya dibariakan kana orang. Guru pian manyambat tu tahulah pian kiapa? Rumahnya ganal, hartanya badayau, kamana-mana bapangawal. Kada tapaling itu guru ai, ujar si murid nih. Jadi baucap nang guru tadi, tahulah ikam, sebelum aku gelisah tu hati, aku waktu makan iwak tu, jar sidin, maitihi kapala iwak. Aku ni hati baucap, jakanya awaknya nyaman saku ai. Itu ada. Di hati wara kada taka muntung kada. Cakanya ada awaknya nyaman saku ai. Di situ sidin aku salahnya, hubbud dunyaku. Artinya nang ada ni kapala, kanapa nang kuhayal awaknya nang kadada? Itu ja sababnya tuh. Amun paguruanku tu jar sidin, biar ditambah Allah Ta'ala 10 kali lipat harta, tatap hati sidin kada baubah. Biar dihabisakan malam ini harta guruku tu, tatap kada baubah hatinya. Nah, itu maksud hubbud dunya tu, nang taka hati. Amun baharta di tangan haja kada papa. Jangan sampai taka hati. Nah, mudahan kita jangan hubbud dunya barataan lah. Ini contoh nang kita ambil nah. Artinya baharta tu mudah manggunakan untuk nang baik-baik. Nah, ada jua baharta tapi pamalar kada saya kira. Jadi bahasanya tu apa, nang ngaran hubbud dunya tu bukan orang nang baharta banyak, tapi memang hatinya tu nang hayal terus, ya kah? Motor sudah dua, handak tiga, tiga handak ampat, ngitu ja nang pikirakan. Nang ada aja kada tasyukuri. Nah, itu arti hubbud dunya tu lah. Bukan hal nang gampang gitu. Itu nang kita ambil tu nah. Daripada sahibul hal, ujar anak sidin tadi, mangirim duit ka kampung banyak banar. Nah, itu tu, bah, pian salah duit ni mohon maaf. Siapa nang kada hakun di duit lah. Kitanya haja lagi tu nang kaya apa maaturnya. Bukan masalah duit ni bukan hal nang main-main pian bah. Banyak ulama-ulama nang gara-gara duit selesai sudah. Kada tahan tu banyak nang kawa ditukar apa, maulah-ulah hukum demi duit aja tu. Banyak nang nyata-nyata haram padahakannya halal. Banyak tu. Hati-hati lah, apalagi nih kita nih parak sudah nih nah. Kada usah gin lah. Ini haul soalnya lah. Hati-hati kena pian nih lah. Bila ada kena bubuhan tuan guru nang indah mahalal-halalakan nang nyata haramnya tu nah. Dah selesai dah itu. Lalu bubuhan hantu tu, hantu duit. Nah, itu nang kawa kita ambil pelajaran lah. Jadi pertama sidin perjuangan nuntut ilmu sidin kayapa, membangun madrasah kayapa, itu perlu kita kenang kembali. Nah, kemuliaan sidin kayapa, ilmunya luar biasa. Sawat ka Makkah ni bah mangaji tu kada alang-alang lah. Tinggal kitanya aja lagi menghargai kah, kada kah, mengenang kah lawan jasa sidin, kada kah. Itu aja tu bahasanya tu, terserah kepada kita. Apa handak kita ambil? Nah, apakah sekedar tinggal sejarah aja, atau handak mengembangkan, meneruskan perjuangan sidin? Silahkan pilih. Nah, silahkan pilih itu aja. Nah, kita liatakan dah ada satayuh-tayuhnya. Sidin kada rugi, sidin tetap mangalir pahala. Maksudnya tu kita nih supaya menghargai tu nah, menghargai perjuangan orang-orang dahulu tu nang kita ganang. Nah, perjuangannya bukan main pian. Lagi lah, biasanya tu kan sidin sempat belajar kana Syekh Yasin Fadani, berarti umur sidin tu masih tuha, angkatan tuha banar tu, bukan gampang perjuangannya waktu itu tu, bukan hal nang gampang. Sisa nih pemudaan, tuha-tuha. Apakah ada kita semangat dalam hal menuntut ilmu atau kada? Nah, dan ini perlu disampaikan lagi lah, sabuting lagi ulun terakhir. Kasalahan nuntut ilmu wayahini, mohon maaf banar. Kasalahannya tu di mana yo? Kasalahannya tu di zaman wahini karena media. Nah, media nih nah. Gara-gara media, jadi wahini kayanya lawan guru-guru tu hormat tu hilang. Hormat hilang di mana? Lawan guru-guru kampung tu. Inya wahini nang ngaran kakanakan ini musim media. Siapa nang viral ngitu nang dijadiakan idola. Nah, ini piasat. Nah, saking alimnya Imam Ghazali tu lah. Sidin ada manyindir, berapa ratus tahun dahulu. Imam Ghazali kan meninggal tahun 502 kasnya. Sudah disindir sidin kita ngini. Ujar sidin apa tu, buka dalam kitab Ihya tu juz pertama tu ada. Fala yanbaghi li talibil ilmi, sidin, maka tidak sepantasnya bagi para penuntut ilmu itu ayyatakabbara alal muallim, inya ngitu sombong atas paguruannya. Wa min takabburihi ay talibil ilmi alal muallim, dan sebahagian bentuk kesombongan seorang penuntut ilmu atas gurunya tu kaya apa? Ayyastankifa anil istifadati illa minal marmuqinal masyhurin wa huwa ainul hamaqah. Yakni orang tu tidak mau mengambil istifadah, tidak mau mengambil ilmu kecuali kepada orang-orang yang terkemuka, orang-orang nang masyhur, sambatan wayahini viral. Wa huwa ainul hamaqah. Maka itu adalah orang-orang nang kaya itu adalah kedunguan yang sangat-sangat nyata. Mohon maaf, kita ni terkadang guru tu nang mana viral ngitu nang disasah. Ya kah? Guru-guru di kampung wahini kayaknya kada tapi taherani lagi. Padahal nang berjasa ya bukan nang di mahaul ini, nang berjasa mati-matian. Itu banyak terkadang nang tasalah. Ulun terkadang, ulun ini rantau kaluar leh, dan ulun ini kan disambat ya saparapat viral lah sudah. Tahuan tuh di mana-mana orang. Wuh, berbondong-bondong. Tapi terkadang ulun takuni gurunya, guru jar ulun, di majlis pian nih bila kada acara nih banyak lah orangnya. Saparapat kada ada guru aja. Tuh ulun mamai orang kampung tuh terusan. Ngini aja ulun nang cilaka berataan. Kenapa? Waktu orang guru jauh datang, masya Allah, hibak. Nah, dikisah ai, beh, menghormati banar. Guru saurang nang di kampung, nang tiap minggu balajaran, nang malajari mangaji, gasan anak-anak kita. Nang malajari parukunan, istinja, masalah apa, wudu, masalah sambahyang. Amun tahirani, kada tahirani, nang katulahan kada karasaan tu kana. Hati-hati pian lah. Hati-hati banar. Salah adab tuh hati-hati. Mantinya dalam Kifayatul Atqiya itu jelas. Man istakhaffa bi ustadzihi, barang siapa orang maanggap enteng, maanggap biasa-biasa haja lawan paguruannya, ia malupakan jasa guru tu nah. Awas, ibtalahullahu ta'ala bi thalathati asya, akan ditimpakan oleh Allah Ta'ala tiga bala gasan orang itu. Pertama, nasiya ma hafizah. Lupa apa-apa nang sudah inya hafal. Ya nang hafalan tuh, kanapa kah ikam aku nah asa mangulali wahini ja, dulu hafal, wahini kada hafal lagi. Itu di antara sebab tuh. Hilang ilmu tuh, dicabut, kada hafal lagi. Bekasnya dikit di pondok lancar baca kitab. Taka kampung, hafalan tuh hilang. Biasanya tuh salah membuka dulu pulangan. Salah satunya tuh tentang tanpa kesadaran, tanpa dirasa. Kalau ilmu tuh berkah, pian harus marikit. Oh, cuk, cuk, kitab ini, kitab ini nyaman. Nang kadua, wa kalla lisanu, tumpul lisannya. Tuh ini tuh. Nang katiga nih nang memberi takutan, waftaqara fi akhirih, difakirkan Allah Ta'ala pada akhir hayatnya. Amun fakir harta kurang lebih, nang fakir ilmu nih nang beri takutan. Artinya pas handak maninggal jauh lawan ilmu agama. Nang kaduniaan wara lagi, nang ditakutanannya kalau pina, nang ditakutanakan tuh napa? Kalau ku pina mati su'ul khatimah, na'udzubillah min dzalik. Nah, itu. Ini bahasanya tuh wahini pada pemudaan, apabila ada guru di kampung, dijagai bujur-bujur, diperhatiakan bujur-bujur lah. Amun guru-guru di kampung sini ada harapan baucap kaya ini. Dan ulun pun kada wani baucap kaya ini di kampung ulun. Karena ini daripada orang minta hormati, itu pengalihnya nih terkadang pian, hah, ngalih banar. Itu perlu di kampung orang kawa baucap kaya ini, kawa menyampaiakan hukum nang kaya ini. Lah, supaya beberkah tuh pian lah, mohon maaf. Wahini terkadang itu pang ya, ulun nih kan hanyar-hanyar nih ya, bisalah jua main sosial media. Komenan buhan pamudaan, guru pian kada tulak ka haul guru anu, haul datu anu, haul. Aku belajaran, aku sibuk. Iya lih guru aja. Terkadang tuh nang mengomen ini pinandu buhan kakanakan kada tahu dibasa aja jalan. Hau, pikirakanlah hari-hari haulannya tahu. Berarti yang panulak orang nih haulan. Berarti belajarnya pabila lagi? Tuh pertanyaan tuh. Nang katuju haul-haul tuh, haul datu anu, haul datu anu, haul wali anu. Kada salah kada, tapi pelajaran nang fardu ain ditinggalakan. Rai. Itu tuh maulah berkahnya tuh kadada. Itu tuh. Banyak aja pada ulama-ulama kaya video-video banyak kan. Ulun ada, kita nih mohon maaf ulun nih kakanakan lah, tapi pernah sekelas Guru Sekumpul ada baucap ceramah sidin apa? Ya sidin tulak haul hukumnya sunnah. Kalau maninggalakan pelajaran nang fardu ain hukumnya maghrur, tertipu. Mana lagi memakai, ya wahini kita serba cinta karamiannya, bukan ilmunya nang dikaji. Banyak video-video sidin lagi seharusnya nang dituntut itu. Nang kita nang kada sampat betamu sidin tuh kawa tuh handak umpat melihat pelajaran sidin tuh. Tapi kenapa kawa wahini kada memakainya lagi tuh nah? Bingung, maka disampaikan kini itu memusuhi wali aja. Karena bersalah pang aja nang baucap nih pian. Padahal seorang menyampaikan apa yang pernah disampaikan sidin. Apalagi kita kan ada referensi kitabnya tuh ada. Nah, itu tuh belajar di kampung tuh bujur-bujur. Ulun mohon maaf, ulun guru kada banyak. Mohon maaf, ulun guru kada banyak. Jujur aja. Dikira orang ulun ini sekolah tinggi kada, pamangkih aja kada karuan tampuh. Nah, tahu jujur aja. Ngarado bang, tapi ulun tuh mulai di rumah karena abah belajar. Tapi ngangaran karena kawitan ini menjaga adabnya tuh berat daripada perguruan pian. Maka kawitan, maka guru berat gitu, tapi merasakan alhamdulillah nah. Alhamdulillah. Nah, walataka kayak ini alhamdulillah tuh ada aja tuh jua tuh biasanya tuh merasakan keberkahan tuh merasakan. Nah, tapi ulun itu pang hati ulun jaga bujur-bujur guru guru guru. Dah, dah selesai. Dan setiap ada kelakuan guru nang kada baik tuh buang jauh-jauh. Tugas kita belajar mendapat keberkahan, bukan mengkritik. Mohon maaf lah, mohon maaf. Betakon lah, betakon. Selain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah yang maksum. Ada kada? Ada lah? Kadada. Bahasanya tuh apa? Handak wali kah, handak lagi bebaitu tuan guruan nah, kaya ulun ini nah, disambat urang tuan guru padahal wangal wara. Makinnya banyak salah. Sesuai kembali ke fitrahnya manusia, summiyal insan likasratil khata wan nisyan. Dingarani ngitu manusia karena banyaknya salah dan lalai, wajar. Nantinya ada patokan kalau masalah mengikut ulama. Itu ada dalam kitab Iqamatul Hujjah karangan Syekh Abdul Hayy. Jar sidin apa? Fa inna af'alal ulama'i wal ubbadi laisat bihujjatin ma lam takun mutabaqatan syar'i. Maka sungguh sesungguhnya seluruh perbuatan para ulama dan ahli ibadah itu kada kawa dijadiakan hujjah, kada kawa dijadiakan dalil selama ngitu kada sesuai dengan hukum syariat. Contoh paguruan pian misal pakai gelang jam amas. Jangan diturut-turut, maniwas jangan. Terkadang di guru tuh bisa mentes. Kita jangan manurut nih, kada terkadang tahu umpat nang luput no binyambati luput. Ngitu tuan guru begelang amas ja, itu jangan, itu salah sudah. Kalau ngitu paguruan kita. Nang kadua ada jua nang luput lagi, fanatik buta. Guruku kaitu kaitu ai jua aku. Nah, piasat am dah. Nah, buan kada belajar kita di tengah-tengah babisa-bisa. Nah, akhir zaman ni pulang ampian. Bila aku kurang paham, selesai sudah lah. Mun kada umpat nang mamusuhi atau nang umpat fanatik buta kacak karagepapan. Nah, nang piasat. Nah, babisa-bisa, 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 babisa-bisa di situ lah. Itu pang maulah nang taumpat gitu itu pang karena kurangnya ilmu. Ya, itu pang deh. Mun kita haulan nih ya ceramah kaya ceramah ulun ni kan di kitab ngini, kitab ambilannya kaya itu pang, kada bakarinah lawan belajar hari-hari jua nang tiap minggu jua nang baduduk bakarinah di majlis lain jua. Haulan ni kaya ini pang kita. Nah, nya pian biar 10 kali tulak haul sehari kada pacang maalimakan. Adalah baca haul baca kitab lah, beda kalo. Coba kita di majlis bakarinah bakitab biar orangnya badua batiga ha, kita nang mau jadi. Nah, itu tuh pelajaran gasan kita lah, kita contoh sahibul hal balajar tuh lah. Jadi kiranya mohon maaf, hari jam 10.30 sudah. Kalau di Banjar ngini jam 2. Tulak mulai sini pian ke Banjar jam 2 sampainya. Wah, mahual tadi tuh. Jadi mohon maaf lah, kiranya itu aja yang dapat ulun sampaiakan. Apabila ada kata-kata ulun nang kurang nyaman pian dangar atau tingkah kelakuan ulun nang kurang nyaman pian, ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha. Mudah-mudahan berkat berkumpulan kita ini turun rahmat gasan kita berataan. Berkat nang dihauli, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dosa orang tua kita, baik masih hidup ataupun sudah meninggal, mudah-mudahan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan diluaskan rezeki kita nang halalan thayyiban, dimudahkan segala urusan kita fi taatillah wa rasulih, kabulkan hajat-hajat kita dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan sebagaimana berkumpulnya kita di tempat ini, takumpulan pulang kena kita di surga beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nah, kiranya itu aja dapat ulun sampaiakan. Banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha, zahiran wa batin, wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.